Akuluakulu mutitole kuti tikutengereni dzulo makamaka pano pa Malawi Trends tinakamba zonena kuti tikha tikubwera ndi update yokhudzana ndi kumangidwa kwa Chakwera kodino zili patino chilungamo chake ndi chitino chifukwa dzulo tinangokupatsani zomwe zimazungulirazo. Tsopano tatolera ndi kubwera ndi information yogwirikayo kunena kuti pakanali panopa Chakwera sanamangidwe komano apolisi atsimikiza kumbali yawo kuna kuti ndi zoona anapitadi ku nyumba ya Chakwera ndipo akukamba zifukwa zomwe anapitira kumeneko. Amene akamba zimene makamaka ndi wachiwiri kwa oyankhulira polisi kunoko ku Malawi yemwe dzina lake ndi Alfred Chintere. Watsimikiza kuti inde apolisi anapita ku nyumba ya Chakwera ndipo akhala akupitabe kumeneko sizotino amaliza kupitako. Akuti anapitapo ku nkhani zonena kuti agalu amene anasowa ku State House awuzidwa kunotino akusungidwa ku nyumba ya Chakwerako. Mwayiona imeneyo agalu aja amene 4 adasowa ku State House akuti panopa awuzikuveka kuti asungidwa mu compound ya Chakwera ku area 10 ku Lilongwe kumenekoko. Tipange motere apeti mundilola kuna kuti nene ndizoona be pa computer apa ino ndakuti no mukuona I think pa screen panopo. Imene iro ndi search warrant chilolezo chochokano ku court kuti no apolisi akhoza masuka ukalowa mu compound mo opanda wina aliyense opyeza kaya wazi kwanje kaya ndani ali ndi todi mphamvu zochokera ku court. Tingowerenga apa akunena kuti in the resident magistrate court at Lilongwe. Okay, kuchoka ndithu ku court la Lilongwe kumeneko the state versus Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kuti tu dziko la Malawi tsopano against tsopano Dr. Lazarus McCarthy Chakwera search warrant head mafuna pamenepo kuti no akuti inde kuti ndi chilolezo choti no apolisi akhoza kusearcha kumeneko panda vuto lina lililonse. Apatu nde tingodumpha zonsezo apatu werenga apa kuti where it has been proved on oath to this court that the following article 3 Malinois and 1 Dutch Shepherd dogs kukamba za agalu aja kuti sima German Shepherd okhaokha ya pali nde kuti agalu atatu omwe ndi Malinois ndi mmodzi omwe ndi Dutch Shepherd dogs Tuwerenge paragraph akuti being articles by or in respect of which the offense of illegal possession of the above has been committed or which is necessary to the investigation into such offense are in fact or according to reasonable suspicion within the premise of the said Dr. Lazarus McCarthy Chakwera in area 10 in the city of Lilongwe in the Republic of Malawi. This is to authorize and require you to enter upon and search the said premises, if discovered, to take possession of the said articles and produce the same forthwith before this court, returning this warrant with an endorsement certifying the manner of its execution. Given under my hand DDD pamenepo adinda zidindo akuti ndakuti pamenepo day of November 2025 ikayandani soka wasaina yasiruzo zoti judge wake ndani pamenepo koma signature yake ili pamenepo chidindoso cha ku court ya Lilongwe. Tingokamba be mongo tolapo apo ndi apo akunena kuti takamba zokhuzana ndi agalu atatu amenewa Malinois komanso ndi kuti mmodzi wa Dutch Shepherd. Agalu amenewawa tikufuna no muthamange mupite ndithudi ku nyumba ya Chakwera ku area 10 kumeneko ku Lilongwe mdziko la Malawi mukalowe kumeneko ndipo tikukupatsani mphamvu authorize mphamvu zonono mukhoza kukasearcha kumeneko opanda vuto lina lililonse ndipo ngati mukapeza agaluwo mukatenge mukalandeko kumeneko osati soti kwasiya kumeneko ya mukalande agalu amene fanda kuti mwina akhoza kupezeka asunthidwa asapititsidwa mukalande ngati mukapezeko mukatenge ndipo no warrant mkwena muzaibwereseso kuno ku court I think akukamba choncho ndithudi asaina kuchoka ku court. Tikakambeso zotani penepa montilola apaso tipange chimodzimodzi tibwerere komwe kuja uko mapanga check maiko amapanga disconnect nthawi ina yake. Chabwino mmene moto ndi mmene ndikuti akufotokozera apolisi apatsidwa tsopano mphamvu zonena kuti akhoza kunyamuka kupita kukasearcha
ku nyumba ya Chakwera. Dzulo lija mangozungulira around. Adalibe kangati chilolezo chicha chisanafike koma panopa kuti ali nacho. Nde obviously akhala akafika ngati susanafike kale ukafika ukasearcha kumeneko ngati akapeza galuwo nde kuti akhala akukawatenga. Funso apa ndilonena kuti agalu akafika bwanji? Kumenekoko agalu akafikako bwanji? Otengonena zona kuti kodino basa ngangolota kuti agalu zikuoneka ngati akapezeka tu ku nyumba ya Chakwera. Zosatheka. It's not by accident. This is not by accident. Muntu sangangolota adaja anamangidwa aja agodifule jalale aja amene ajawa nde kuti mwina anafinya aulula zonena kuti no agalu ali ku nyumba ya Chakwera. Mwayiona ndi umuno apolisi akuthamangira kuti kumenekoko. Ndifunso beonena kuti agalu inu ponyamuka ngati president munanyamula agalu unatakhala kuti anakuzolowera kuti no anayi ngati 5 years makhala muli limodzi akuzolowera koma no akafika point onyamula agalu. Agalu siyano basi ngati mufuna agalu osakangogula bwanji. Inu mukalephere kupezeka ndi 4 million kuti mukagula agalu ngati amenewo ukagulano. Vuto ndi chani kwenikweni. Obviously nde kuti agaluwo ngati sana atenge ndi Chakwera intentionally kuti no amafuna ndithu kuatenga agaluwa nde kuti awa ajalalewa anatenga ndi ukasiya kumenekoko. Mistake imeneyo sizimene zikhala yonse. Katundu waboma ndi katundu waboma tikamasuntha kumangosunthako zimene tikufunikirazo koma zimene ndi zaboma zisiyeni komweko sizano zimene agalu amene wanda agalu aboma ndi agalu a state house kaya kumene ukalo wapita muthalika si yake yayi kaya kudzalo wasondano tsogoloko si yake agalu wadzayenera kuwasiya nda nyumba imeneyoyo ndipo nda dziko la Malawi. Magaya atibera katundu wathu katundu wa dziko la Malawi ndi wathu. Atibera katundu wathu agalu nde nkhani zake ndi zoterozo. Fusobero mangoena kuti pamene pande Zitha bwanji nanga kapeza agalu kumeneko tanena kuti apa ndi suspected Chakwera sizoti ndolakwa pokhapokha atakapezeka zonena kuti nomwina agalu apezeka kumeneko akangosetsa koma atapezeka kumeneko kodi Chakwera adzakhala olakwa kapena sadzakhala olakwa. Mona dzulo nkhani inabweretsa madibero ochuluka kwambiri ndi udziwaso zono kuti noyena MCP munditukwana ma comments mo fine, it's okay, we understand. Koma none makawerengano ati kwa ina yake amakamba zonena kuti kodi no padzikhala selective justice kuti ponena kuti no uyuyu anali president wakale wa dziko lino nde iyeyo asamangidwe. Iso sizikuyenera zikhala yonjo. Uyo amapereka ma points abwino kwambiri magaya Malawi 24 amanena kuti zikakhala nkhani zoti no walakwisa munthu palibe amene ali pamwamba balamulo ngati Chakwera alakwitsa amangidwa ngati ngosalakwa ndekuti amasulidwaso mmene zimene akukhalira. Nde izi ndi zonena kuti ngakhala apolisi tikungowapempha zonena pamene akupita kumeneko akuyenera apite mwaulemu chifukwa chonena kuti akupitabe kwa munthu onena kuti ndosalakwa pokhapokha apange nde akafike mwaulemu osati paka kumusowetsa mtendere chani ngati munthu wapezeka kuti ngolakwa amangidwe apitisidwe pa court ndekuti akapezeka kamweruza ngati ngosalakwa akammaso koma ngati ngolakwa posatengera zonena kuti iyeyo kandi president kani ndani palibe amene ali pamwamba pa lamulo ndithudi chifukwa chonena kuti nkhani ino zonena kuti anthu akumangidwa ndi nkhuku yeniyeni amanga ta waveka unyolo amene ndi nkhani zawo mathamanga komano wina wake fara nali mtsogoleri wakale wa dziko lino ndasamangidwa ayiso wina aliyese palibe amene ali pamwamba pa lamulo aliyese akhoza kumangidwa ngati ngolakwa khoti likampanga proof ngosalakwa ndekuti amasulidwe mwaionera komano amangokamba zoti ulemu ndofunikira ndifenso tinapanga so emphasize dzulo kunena kuti bwanji no apolisi akamapita apite ndi ma warrant zilolezo zoti nakhoza kufikira kumeneko osati angopita akodani and ndi zomwe taonaza thank bravo ndimene zimene zifunikira ifa izizi ndi kuti no kakhayeso iwaja amakakhala kuti alibe resistance alibe mphamvu zonoranga akakukanizeni akuloleza ndibwerana muzaseche chani ngati apeza agaluwo zikakhala magayi agalu zona tuzeni maganizo anu mu comment section ngati muli nawo kwa ikaro mmenemo molemeza so maganizo anzathu tikuziwa magayi nanu matukwana kwambiri magaya kongresi tukwana kaya mutukwana fine komabe tiyantengolemekezana nthawi zina zake akuti